Hélas, que fais-tu donc, ô Rab, ô mon ami, sévère historien dans la tombe endormi? Je l'ai pensé souvent, dans mes heures funèbres, seul, près de mon flambeau qui rayait les ténèbres. Ô noble ami, pareil aux hommes d'autrefois, il manque parmi nous ta voix, ta forte voix, pleine de l'équité qui gonflait ta poitrine. Il nous manque ta main, qui grave et qui burine. Dans ce siècle où par l'or les sages sont distraits, où l'idée est servante auprès des intérêts, tant de fruits avortés et de tiges rompues, d'instincts dénaturés, de raisons corrompues, où, dans l'esprit humain, tout étant dispersé, le présent au hasard flotte sur le passé. Si parmi nous, ta tête était debout encore, cette cime où vibrait l'éloquence sonore, au milieu de nos flots, tu serais calme et grand. Tu serais comme un pont posé sur ce courant. Tu serais pour chacun la voix haute et sensée, qui fait que tout brouillard s'en va de la pensée, et que la vérité, qu'en vain nous repoussions, sort de l'amas confus des sombres visions. Tu dirais aux partis qu'ils font trop de poussière autour de la raison pour qu'on la voie entière. Au peuple, que la loi du travail est sur tous, et qu'il est assez fort pour n'être pas jaloux. Au pouvoir, que jamais le pouvoir ne se venge, et que pour le penseur, c'est un spectacle étrange et triste. Quand la loi figure au bras d'airain, déesse qui ne doit avoir qu'un front serein, sort, à de certains jours de l'urne consulaire, l'œil hagard, écumante et folle de colère. Et ces jeunes esprits à qui tu souriais, et que leur âge livre aux rêves inquiets, tu leur dirais, amis, nés pour des temps prospères, oh, n'allez pas errer comme ont erré vos pères. Laissez mûrir vos fronts. Gardez-vous, jeunes gens, des systèmes dorés au plumage changeant, qui, dans les carrefours, s'en vont faire la roue, et de ce qu'en vos cœurs l'Amérique secoue, peuple à peine essayé, nation de hasard, sans tige, sans passé, sans histoire et sans art, et de cette sagesse impie, envenimée, du cerveau de Voltaire éclose toute armée, fille de l'ignorance et de l'orgueil, posant les lois des anciens jours sur les mœurs d'à présent, qui refait un chaos partout où fut un monde, qui, rudement,
enfonce. Ô démence profonde, le casque étroit de Sparte, au front du vieux Paris, qui, dans les temps passés, mal lu et mal compris, viole effrontément tout sage pour lui faire un monstre qui serait la terreur de son père. Si bien que les héros antiques, tout tremblants, s'en sont voilés la face. Et qu'après 3000 ans, par ses embrassements réveillés sous la pierre, Lycurgue qu'elle épouse enfante Robespierre. Tu nous dirais à tous, ne vous endormez pas, veillez et soyez prêts, car déjà, pas à pas, la main de l'oiseleur dans l'ombre s'est glissée partout où chante un nid couvé par la pensée, car les plus nobles cœurs sont vaincus ou sont là. Car la Pologne au fer ne peut plus même, hélas, mordre le pied du czar appuyé sur sa gorge. Car on voit chaque jour s'allonger dans la forge la chaîne que les rois, craignant la liberté, font pour cette géante endormie à côté. Ne vous endormez pas. Travaillez sans relâche, car les grands ont leur œuvre et les petits leur tâche. Chacun a son ouvrage à faire. Chacun met sa pierre à l'édifice encore loin du sommet. Qui croit avoir fini pour un roi qu'on dépose se trompe. Un roi qui tombe est toujours peu de choses. Il est plus difficile et c'est un plus grand poids de relever les mœurs que d'abattre les rois. Rien chez vous n'est complet. La ruine ou l'ébauche. L'épi n'est pas formé que votre main le fauche. Vous êtes encombré de plans toujours rêvés et jamais accomplis. Homme, vous ne savez tant, vous connaissez peu ce qui convient aux âmes. Que faire des enfants, ni que faire des femmes? Où donc en êtes-vous? Vous vous applaudissez pour quelques blocs de loi, au hasard entassés? Ah, l'heure du repos pour aucun n'est venue. Travaillez. Vous cherchez une chose inconnue. Vous n'avez pas de foi. Vous n'avez pas d'amour. Rien chez vous n'est encore éclairé du vrai jour. Crépuscule et brouillard, que vos plus clairs systèmes, dans vos lois, dans vos mœurs, et dans vos esprits même, partout l'aube blanchâtre ou le couchant vermeil. Nulle part le midi, nulle part le soleil. Tu parlerais ainsi dans des livres austères comme parlaient jadis les anciens solitaires, comme parlent tous ceux devant qui l'on se tait, et l'on t'écouterait comme on les écoutait. Et l'on viendrait vers toi dans ce siècle plein d'ombre, où, chacun se heurtant aux obstacles sans nombre, que faute de lumière, on tâte avec la main. Le conseil manque à l'âme et le guide au chemin. Hélas, à chaque instant des souffles de tempête amassent plus de brume et d'ombre sur nos têtes. De moment en moment, l'avenir s'assombrit. Dans le calme du cœur, dans la paix de l'esprit, je t'adressais ces vers où mon âme sereine n'a laissé sur ta pierre écumée nulle haine. À toi qui dors couché dans le tombeau profond,
À toi qui ne sais plus ce que les hommes font, je t'adressais ces vers, pleins de tristes présages, car c'est bien follement que nous nous croyions sages. Le combat furieux recommence à gronder entre le droit de croître et le droit d'émonder. La bataille où les lois attaquent les idées se mêle de nouveau sur des mers mal sondées. Chacun se sent troublé, comme l'eau sous le vent. Et moi-même, à cette heure, à mon foyer rêvant, voilà, depuis 5 ans qu'on oubliait Procuste, que j'entends aboyer au seuil du drame auguste la censure, à la laine immonde, aux ongles noirs, cette chienne au front bas qui suit tous les pouvoirs, vile, et mâchant toujours dans sa gueule souillée, ô muse, quelques pans de ta robe étoilée. Hélas, que fais-tu donc, ô rab, ô mon ami, sévère historien dans la tombe endormi?